Bangladeshi tei Rohingya rokno siniwi deport khlaijaknani sanmungo Tipra Mothani montri tei MLA songni kaisa bodol chasal sanja jorao hasteni hastephani bisingtwi hakotorni montri bokhorokno deputation yapharjakha. Manjakha montri Animesh Debbarma, montri Brishaketu Debbarmano khobwi Tipra Mothani MDC tei MLA song. Hasteo salbrumno thakliya chaya lama twi khe hasteo haphaimani Bangladeshi rok. Abai batimung rokno rwgwino tongkosong lukurokni bisingo nukjakha jwngjal. Aboni bagwino laithangnai sal kisaswk swkang Home Minister Amit Shahni dagimung bai Bangladeshi migrant rokno naitugwi deport khlaijaknani dagimung rwjakmani salthamsi bisingo. Abo hai kheno hakotorni tei kubun hasteo illegal migrants rokno saiwi deport khlaijagwi tongmani. Phiyaba Tripura hasteo hinkhe abo nukjakya. Aboni bagwi hasteni juda juda thaio salbrumno Bangladeshi tei Rohingya rokno saiwi deport khlainani sanlaimungo khlaijago mass rally. Abo hai kheno chasalo Khwaini mass gathering rally paimani yagulo chasal sanja jorao Tipra Mothani montri, MDC tei MLA rokni khorok 15ni kaisa bodol hastephani bisingtwi montri bokhorokni thani deputation yapharjakha. Deputation yapharwi phaimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango kok sanani thangwi montri Animesh Debbarma sakha, Tipra Motha bodolni montri, MDC tei MLA rokni kaisa bodol hastephani yago deputation yapharkha hakotorni montri bokhorokni bagwi. Aro o tongo chaya lama twi khe hasteo phainai Bangladeshi, Rohingya tei Pakistan, Myanmar ni phainai rokno siniwi deport khlaijaknani bagwi. Hakotor haphangni dagimung rwjak phuruni simino chaya lama twi phainai rokno siniwi romnani samung chengjakmani. Abo hai kheno Tripura o bo khlaijaknani tongmani. Tabuk phano khlaijakya kho hwnwi. Aboni bagwino sanlaimung tisakha hakotor haphangni thani kaisa Central Task Force swnamwi Bangladeshi tei Rohingya rokno kasuwi borokni thaio kiphilwi rohorjaknani bagwi. Belai belai hambai norokno. Tini chwng Mohamohim Rajyopal ni thani phaikha. Hajar hajar somorthok rok bai Baijalbario chwng tini illegal migrants rokno chinnito khlaijak thung ebong borokno oroni deport khlaijak thung, a dabi twi chwng mass gathering ebong mass rally khlaikha. Governor no chwng Pradhan Mantri ni uddeshe ekta memorandum rwkha je Tripura o jebhabe romjakna tongmani Rohingya ba Bangladeshi rok, sei matrai oro romjakya kho. So, oro Central Task Force pathokjak thung ebong Central Government no naikani khai oroni police ebong central other agencies like Assam Rifles, CRPF, BSF borok bai sommilito bhabe o Bangladeshi ba Pakistani ba Myanmar theke Rohingya phaima rokno romwi Bangladesh o rohorjaknani wngthung hwnwi Pradhan Mantri ni je chithi Honorable Governor ni yaktwi rohorna bagwi chwng tini yaphar. Hasteni hastepha bai malaimani jorao manjakha montri Animesh Debbarma, montri Brishaketu Debbarmano khobwi Tipra Mothani MDC tei MLA song. Bureau Report, Chini Khorang.